No, see, e get one group of people wey we never sit down talk about their matter since at all. And yeah, dey look am, we never sit down face them. And so, ma I tell you story. If you notice, most times when we do radio program like this for health, na women dey call well well. Yes. For online, I do program. If 50 people ask question, about 40 na women. Sure. The men, they remain 10. Na only the other They ask. Women sabi dey ask. Now, e get one time wey we dey work for hospital. One does the one, then dem rush one man come. Emergency, emergency, emergency. Ah, wetin happen? The guy no fit talk, no fit think. Before they see me, dem do, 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 do. The man don die. Real life. Real life matter. I dey check am now, I see the man BP high well well. The man get stroke. Wetin happen? The man die. And that one again, the same thing happen. Now I say today, oh, make we touch men. Make we talk to man. Because a man go talk say, "Forget, my body na iron. I dey hustle for my family. I dey hustle for my family. My wife must chop, my woman must chop, my children must chop." As you dey hustle, dey hustle, your body dey spoil small small, spoil small small. Engine dey knock. The family wey you dey hustle for, one day problem go come enter. You no go come fit take care of them. Pressure tiwa. Problem don happen, you don go. Now I say today, oh, oga, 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 you wey dey listen to me now. I wan talk because if you notice, men dey go get heart problem, hypertension, heart disease, heart failure. They no go enter hospital until e don hold am, until e don hold am for neck. Most times, na the wife, na the woman go pursue am. "Oga, go hospital, go see doctor." E no go wan gree go. No be lie o. And that one again, you go see the man go dey get problem with urine, to piss, go dey give am issue. E no go talk, e no go tell anybody. E go dey hold am, go dey manage am until the thing don come hold am wey be say e no fit bear am. I get two relatives like that. Na that time e go come go hospital, e don late. E don late. In fact, the last one sef na prostate cancer na im be say the thing, and by the time dem get diagnosed, Then they call, e don late. E only lasted a few Go quiet, go keep quiet. So today, so oga, I wan talk to the man now. You wey dey hustle for family, breadwinner. Every morning you don wake up, 3 a.m. you don wake up, you don comot, you don trek now because this period people go trek well well. Yeah. This period of fuel matter. Yes. Yeah. Instead of make you do your normal movement of 1 hour, trekking go come collect 2 hours on top. Very well. So, oga, I wan ask you, when last you check your body? All the sickness wey you dey hide, by the time the thing touch you, chop all the money, the family wey you think say you dey hustle for, you go leave them behind. I tell you. You go leave them behind. Then wife go cry, pikin go cry, "I don't have father." Family member go come dey use family do wicked. Children no go come fit go school, pay school fees again. They go come dey beg uncle, dey beg auntie. Because one man somewhere no take care of him health. Yes, no. So, And e dey pain me. You go, and that one go get belle problem. Go hear say, "Ah, doctor, wetin happen?" He say, "I dey shit blood, I dey shit blood." You go come ask, "Oga, since when?" "I no remember. E don tey." Wetin you dey do? "I just dey mix medicine dey." By the time the man go come, belle don swell up. You go hear colorectal cancer don enter. So I dey talk to na man I wan follow talk. And if you be woman, you get man for your life, you get oga for your life. Drag am come, ask am, when last you check your body? All that sickness wey the man dey hide, dey hide. You go tell, "Wetin, oga, wetin do you?" Say, "Nothing." "Wetin do you?" "Nothing. My body just dey." By the time the man dey come hospital, e don go very late. And guess what? Hospital now, health workers no too dey o. Yeah. They don see, hey, they don Legitimate ones. Hey, they no too dey. No be say they no dey o, they no too dey. Even the ones wey dey, to see them go hard you. Yes. E go, I mean, e go hard you. Even if you get money, you go queue. You go still queue. Even if you get connection, Na where we dey now. You go queue. No matter who you be, whether you get money full, but before you go see that doctor wey you wan see, people don already book am down. So I wan beg you today. You know say I go always tell you say good life na wetin? Sense. Good life na sense. Oga, if you be man and you dey hear me, whether you be young man, middle-aged man, elderly man, go check your body. Na that one I carry for this beginning of this month today, come give you before we enter other discussions for next week.